Masan, malai tahsa Israel te ho, tahsa meilom, tahsa meikong a ana pui El Shaddai Pathen in, tunia lhagao a o ajahsah nam mite, lhagao a avil nam mite, hiche itiu, hiche lhagao meikong le hiche lhagao meijun sun le jan a tuni chan geiya adia itaokhom nau tuni nikho 812 lhin ni tuni nikho chan geiya eipui lhung pau, eipui jing u, eipui galkai pau, i Pau Pathen, hingjing Pathen ithangvah uvin ahi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tuni chan geiya lhagao meitih a hung kalson nu le pa te ahin, gou le pai te ahin, u le nao ahin, adia tuchung camp hung kalson, maithah hihen lang, hiche ministry a member ho hijongle, icha inao isopi ho, ti bukim lou ho jouse, tuni sun nampi galsat ding le nampi a dinga mitlhi sengkhom ding le Pakai lengpi lei i nam pumpiu salvah khom dinga tunia panla hung kalson ho jouse ngailutna sangpen in kajanau le kakipapi nau salam kanbol soh kei kit uve. Hallelujah. Taona kahung kigotna bang le thum vei ina nei diu ahin, bih thum in ana tao utin. Hilai mun hi Pakai in ipu, Pu PS Pathen mipa henga front line ahi ati banga hi, hilai muna hi lhagaova i nam pumpiu diuva, lhagao gal kisatna mun, i melmau vandil gilou, thilha leng ho jong, chule lhagao buh ho jong, ahinga gal hinga kimatna mun ahin. Tha jong akithana mun ho jong ahitan ahi. Hallelujah. Satan ijat ham khat jong kisuhbeina mun ahitan. Hin tunin jong, i nam pumpiu salvah khom dingin, mitlhi senga, tahsanna neiya, ngailutna neitah a, taokhom dingin nakigong soh kei utin, i lungthim u hong soh kei utin, i lungthim u kisuhtheng soh kei utin, vantil ho, vanmite ho kithopina ana kithum soh kei utin, i lunggil uva. Tuhin, Pakai in i nam pumpiu pah banga eipahsah nom u, pah banga eilonsah nom u ahitan. Hallelujah. Hia tunia Pathen in imakhova tohgon loupi tah eigonpeh uvin, ingahlel soh kei diu kagingchan, ken jong nang jong koi jong, hia tunia jong hi imakhova hung lhung ding, i nam pumpiu pah banga ilon uva, ipah khom na ding nikho hi ngahlel um behseh a le kei jong apah theipina kahung kivon ahin. I taona mun jong khangtou mong mong tan, masanga chu vatot eh ho pou toh nakitao khom ahin. Vutdul ho, vutkhu thethu a nakitao hin. Hilai muna hi sung toh, ling toh, khao toh nakitao khom ahin. Plaster jong nakibol naipon, hiva chun Pathen jal hin kitho khom khom uvin. Hilai mun taona mun dungjuia jong Pathen eipui u chu. Hallelujah. I nam u dinmun tabang nahi chu lhagaova. Hiche chu, hilai mun jong ima jouse ana kibol nailou ahin. Bo tu tabang ana hi nailou ahin. Hia chun phatah in kilom tah in, tile ho in kipha tauvin, in tongkhom uvin, hilai ho jouse jong colouring in bol uvin. Abana, ningkum lhung kei chun carpet pha thei thei in kipha uvin. Carpet sanga nom jo tunia kipana hi, hiche pon ho hi na. Nal deh jeng. Pu PS jong ache tuh mai le tua hi kiba lhu kit deh ta chu. Nal cheh kit ta na. Alam ho dinga vang chu le, le nop kit mai thei o. Hia i khantouna pau chu Pathen in. Hilai mun ho jeng jong, hilai jong chu tu tabang hilou ahin. Naote hon jong, thah hon jong, ahet diuvin. Hilai tabang khu hilai nailou ahin, tu tabang khu na. Tul vutkhu thethu ana hi ahin. Tarpaulin ho pung ana kisun a. Abana hung che, hung che a. Tunia hi kilom tah a railway station banga na. Delhi a pat a Kolkata lhung ding hon railway station anga bang uva tua hi vangam lhung ding ho kinga khomna mun ahi. Hallelujah. Kilom tah a kisadoh ahitai. Hia Pathen jong ana musah ahitan, ama dinga nikhat chu kum 1000, kum 1000 jong nikhat tobang ahin. Lhacha teni hung lamkai in, anunga nangho, ka van mun thenga nahung kilhon lut u, van gam a nahung kilhon lut u, kamu masa tai ti chu, hallelujah. Hia chu van mun lim ithonau ahin, hilai mun hi. Van mite umchan ithonau ahin. Hin nasatah in Pathen jal in hung khangtou, hung khangtou uvin. Tunia hichan hung lhunna ho hi. Pathen nampiu jong pah banga, ipah khomna diu nai mong mong tan tin. Ajeh chu Pathen akitepna banga, vaigei ngeilou Pathen ahin, eihon vaigei isah ji vang uva, na vaigei ji lou ahin. Chule tuni hin Pathen in, eikou nau muna, chate naute isopiu hung ho jouse jong hi, Pakai in tuchung thuphona ahin. Israel te chu tahsa ka nam ahin. Nangho vang, lhagao va ka nam deilhen, lhagao va ka chate nahiuve ti. Hallelujah. Mi toh cha jong chu akikheh nau me ti chu. Hallelujah. Mi kiti chu, nam mi, mi kiti chu, vahmang thei nalai in, mangthah thei nalai in, cha vang chu ahile, cha hina chang ho vang chu vahmang taponte. Hallelujah. Hia, tunia hi, Pakai in, nam jouse lah a Pakai in, alhen tum, akou tum te chu hita. Akou ho lah a jong Pathen in, akou tamtah hijongle, alhendoh, a-o ja tahsan ho hi kit tauvin. Hallelujah. A-o ja tahsan ho lah a jong, tunia, niseh a lha, taona mei mitsah lou dinga, lhagao meitih kong jing tia, athupeh nit niseh a, lhagao meitih, Pakai lhachanu, Pakai lhachapa, Pathen chanu, Pathen chapa nahitan ahi. Hallelujah. Ihamphatna pau chu. Hin hiche hi, tunia, lhagao lama kalbi ikal toutou nau hin. Anam jouse lah a Pathen in, anam lhen in, nam jouse eilhengdoh tauvin. Eikouvin a-o ijahsah uvin, hiche lah a chun tunia, nang le kei in, a-o ijah thei a, tahsan thei a, athupeh nitna, anungjui thei a ipan pa hi. Hiche kalval hamphatna ding umpoi, mi hampha mong mong, mi vangpha mong mong hiuve ti hi athah a, ikigeldohna diuva kahin sei kit hintin, tuhin, itao masang uva ikitilkhouna diuvin, Pathen thu mun khat in sim nge. Matthew bung 10 chang 25. Matthew bung 10 chang 25. Aseijui chu ahilpa toh, chule asoh a Pakaipa toh akikot le aphatset ahi. Amahon a inneipu pen bon, amahon a inneipu pen bon Beelzebul atiu le a insung mite chu iti ati da dingu ham. Hallelujah. Jesu Christa kamchang mong mong ahin hiche. Leiya ana len lai ama kamchang mong mong. A inneipu kei bon, a inneipa kei bon, nahoupau Pathen kei bon, keima a inneipu jeng bon chu Beelzebul, thilha lengpa, thilha lengpa ati uva ahile chun a insung mi ho chu iti ati da diu ham ti chu. Hen tuni in pa phatna, pa hina, melchihna thil kidang tamtah ahin bol tan. Adeh in Israel te kum 40 apui sungin chun, from Aigupta to Canaan, hiche gam kum 40 sunga, hiche ahin pui sunga, melchihna thil kidang maina abol pon tamtah abol in. Ahinla abol, amit tah uva amu uva, Twipi San asuhtang ho jong, asuhkang ho in kot thetna ahin tolgol a ahin jotdoh ho jong, gal asatpeh ho jong, amit tah uva amu uva, sun le ave uvin ahile, meilom in apui ji tan, jan le meikong apui ji tan. Kidang tah in Pathen angaichat ho jong, van manna ho jong Pakai in ape tan. Hichan geiya Pathen in Aigupta melchihna chuet abol nunga jong, kum 40 ahin puidoh nunga jong chu, thil kidang chuet abol nunga chun, atahsan lou, atahsanna lhadai, avahmang tamtah um jin. Tetuh dan a chun, Korah, Dathan, Abiram kiti ho jong chu lamkai thei cheh hitauve. Korah ding jong chu thempu chi, Levi chi ahi nalai in. Ahinla amaho jong chun, Mosi le Aaron jong chu, amaho koma chun, a leadership u le, chujongle Pathen ataitom tauvin. Hilai muna kel thoh dinga hi, nangni bou Pathen najah thei dinga nagel u ham tin, akiphinkhum uvin, alunghang tauvin. Pakai in hiva chun, leiset kam nei bangin asem tan, leiset akam kah tan, amaho chu mi 250 gom uvin, a insung mi chengse toh chun avel lhum tauve kiti ahi. Pathen ana taitom ho chun, Pathen lhacha ana dem ho, ana doudal ho chun, achan ding dungjui uvin Pathen achung uva thutanna ana lhunsah jin. Kum 40 sunga melchihna abol tobangin Pathen in vannoi khang thusima melchihna hitobang chu abol tapon. Melchihna kidang, thilbol theina kidang chom chom kum 40 sungin chun avetsah in. Ahinla Israel te ho alungtah ding ho chu alung u atah cheh cheh in. Pathen phatna ho jouse asumil thotho uvin, ageldoh ji tapouvin ahi. Ahinla Pathen mipa Leng David vang chun asumil pon ageldoh jingin. Pathen phattheibohna ana dongin, adeh in, achapa Solomon chunga David toh phat man ho jouse achapa in kum 40 sungin nomtah in aga nen, tahsan jong anen, lhagao a jong anen, nom asa mama in. Loupi tah in lengin akitungin sihnan vai ahomin. Ahile chapa phatna thu tahsa phe hung soh a, ama tahsa mihem melpua hung chunga chun, tahsa phe a um lai nikho a chun, Jesu hi, ama hi koi ham ti hi. Mihem mitvet le mihem jat chom chom cheh hon ama amu dan thu hi tunia achom lama in seidoh nom u hin, abung achang ho jong aban ban chan ban nei chan kan jihdoh nan. Tua kan simna a chun Beelzebul thilha lengpa tin amin vo uvin ahi. Na pha chet atoh a, na damlou chet asuhdam a, mitcho elbai na kong chat mo ho jouse atoh phat sun, atahsan chan ana suhdam jeng a. Amaho phatna ding, Israel te dinga thupha jeng, Pathen thuphon ana phonsah ho, danthu themgao ho koma ana seisa ho chet asuhbulhit nunga jong chun, demin taitomin ana um nalai jin. Ama hi koi ahi tia hi. Akhatna chun tuchun kan simdoh tan, Beelzebul, thilha lengpa nati uve. Abana Luke bung 3 chang 23 a chun, mi ngaito in ati. Mihon amaho lungsuh tah a angaito uva chu, Jesu hi koi ahi ti uvam, Joseph chapa ahi, anu apa ahi uve. Thingthem bolpa, Joseph chapa ahi ati uve ati chu. Mi ngaito in ati chu. Mi ngaitona a chu. Mi lungsuhtona a chu. Abana, atahsan lou ho. Atahsan lou hon. Danthu chun Pharisees ho hilou chun koi ahi ti uvam Jesu chu. Matthew bung 11 chang 19 na chun. Nehhatpa, juloppa. Ama kiminvo nau chu, ama kouna ho chu. Ama minlona ho chu. Beelzebul atiu, thilha lengpa ati kiu hilouvin, Joseph chapa, meimei bou ve tin agel uvin. Nehhatpa, juloppa jong atiuvin. Kaidong ho le michonse ho jol le gol. Michonse ho toh akivop me ama khu. Kaidong ho, chonse ho jol le gol ahi atiuvin. Matthew bung 27 chang 63 a chun, Jesu ahehna kit uva chu ipi ti heh kit uvam, Pharisees ho chun, milhem lhapa, deceiver. Hiche milhem lhapa khu ati kit nalai u chu. Deceiver, milhem lhapa ti chu Jesu chu. Abana John bung 9 chang 24 a chun, apen a pat a mitcho khomu lou pa asuhdam phat in achung thu akhol tauvin. Ama chu koi ahi ti uvam, mitcho khomusah pa semtil a pat a, hitobang thusim ana um khalou. Apen a pat mitcho, apeng, akisudam e ti chu, ana kija khalou chu. Hitobang Jesu na ana tohdoh phat na chu amaho in, michonse ahi ti kilou chu. Ahetna ho chu, first accusation na. Adihdou lam tah a amaho lunggel suhtoh a amaho deidei a min vona ho chu. Michonse ahi ati. John bung 9 chang 24 a chun. Anungjui seijui ho jeng jong chun. Twipi chunga lam ana jotna gal a gam amu uva chun. Mark bung 6 chang 49 a chun. Sap mun khat a chun spirit atin, eiho pao a hin Zomi ati. Zomi hisah uve ti chu. Akah kom le na, asolchah nungjui ho jeng jong chun, hitobang a agel jiu chu. Abana Baptist John jong songkul a um a ahung tan phat na chu ama jong chun, ahung dinga kiseipa nang nahi hinam tia aginmo ji chu. Hihai hilou ham tia lungdong ji. Abana John bung 5 chang 18 a chun, Pathen bou mi chonset a, angaidam thei in ama hin. Aki Pathen sah in mi chonset angaidam. Angaidam e. Aki Pathen sah e ati kit u chu. Ahetlou dan dan u chu. Hichea chu adihlou lam tah a Jesu chu ngohna tamtah anei u ahi. Tunin jong, adeh a hilai mun a lhacha ho jeng jong. Evangelist teni jong, hilai Pathen Lhagao thuphon ahung um a pat na hi, amanin jong, deilam tah a mo het jeng hilou pi chu. Zomi banga nagel kom ham jong um ahi. Amanin jong akah kom le, tahsa lunggel, mihing lunggel asan phat le, ningkum jenga jong chu October sunga chu, itahsa lunggel lou Lhagao, Pathen Lhagao ikisuhnoh lai uva sei chu la. Na tahsa lunggel lou, na mihing lunggel lou, sanggam tai ati. Keima thuphon ho jeng jong hi, hicho jong hi, imalouvin nagel gam tauve ati. Ikisuhnoh lai vang chu. Hikhalou tadi o. Hilai mun a hung kiphong Pathen hi, Lhagao Theng hi, ahikhalou ahi tadi o tia. Lhacha hon jong agel kom nau nikho um hi chu. Jouse hi be ve ta. Aum nikho um nalai hi chu. Abul lai dede a chu, min a, akhol toh, ahet toh masanga chu, atahbeh a chu. Seijui hon Zomi banga nagel bang uva chu. Zomi banga chu ana gel lai u, phat jong anom ahi. Dinmun chu. Anom ahi. Ahinla, mihon Beelzebul, Joseph chapa, nehat julop kaidong ho, le chonse ho jol le gol, milhem lhapa, michonse, Zomi, aki Pathen sah e ati pau chu. Pathen Lhagao in asunga na ana toh a, ana phondoh tah chun, koi ahi tia ana phondoh tah am. Peter in, Matthew bung 16 chang 16 a chun. Koi ahi neiti uvam tia, adoh laitah uva chun. Solchah Peter chun. Pathen hing chapa Christa nahi ati. Hallelujah. Peter tahsa le thisan a phondoh ahipoi. Pathen Lhagao Theng chun. Pa chun. Aphondoh joh ahibouve ati nahi. Hallelujah. Ya, Luke lama chu simai le, Pa chu koi hi Chapa bou in ahen, Chapa chu koi hi Pa bou in ahen, Chapa chu koi hi Chapa le Chapan aphondoh na ho bou chu ahe ti chu. Hia chu Chapa chu koi mong mong ham ti chu, Pathen aphondoh sah phat in Peter chun, Pathen hing Chapa, Christa Messiah, ahung dinga kiseipa nahi tin aphongdoh tan ahi. Abana, solchah hon akamchang pau chu ahin. Mihon chu ana minvo na chom chom a minvo pau chu. Ahilou lamlam ahe uva, hehsetna chom chom asem pau, amo deidei a akou pau chu. Peter in kama chun thutah chu apot tan, Pathen hing Chapa Christa atin. Abana chun, thilha vop pa, Gerasin gammang noiya, Janel thilha in, Janel ti ahile hin, a Greek ho dungjuia hi Janel pa hi legion, sepai 6000 ho khu, sanga 6000 seina ahi ti chu. Legion khat ati ahile chun, sepai sanga 6000 seina ahi ti chu. Akhuti ahile, hilai muna Jesu in lhagao bu anodoh a, na min ipi ham tile Janel kahi ati a, vohcha sunga lut dinga thu apeh ho chu 2000 lhing u chu. Tu chunga hilai muna jong Pathen jalin, kau lengpi pung laijin, ichate inaote ho alutna ho chun, tunia hi 30000 kahung kon uve, tunia 70000, 90000 kahung kon uve ti jiuvin ahi. Hallelujah. Ahile hilai muna chun, hiche phat laitah a chun, janel thilha ho chun, thilha 2000 val ti taute, vohcha 2000 val ahi chun, vohcha khat a ijat ijat lut ham chu akihe deh poi. Ahinla, 10000, 1000 chunglam, 10000, 1000, 10000 chunglam chu hi teitei ding ahi. Ajat chet chu. Ahin vohcha 2000 ati jeh chun, hilaiya thilha 2000, lhagao boh 2000 ho chun ti taute. Amaho chun, Jesu chu koi ahi ati uvam ti ahile, Mark bung 5 chang 7 na a chun, Jesu chu Pathen chungnungpen chapa Jesu, nang le kei ikitepna lhinglou laiya, ati ahi. Hallelujah. Koi hi het chu. Thilha 2000 chun, Jesu chu koi ahi chu kicheh tah a het chu, amin jong het u chu. Pathen chungnungpen chapa Jesu atiu chu. Asei u chu, atah mong mong koi ahi ahe uvin ahi. Thilha ten Pathen koi ahi hechen uvin. Pathen khat mong mong ahi ti thilha ten atahsan uve ti chu na. Jacob lama chu imu uvin. Ahile Caiaphas. Dan thusun ho lah a, chujongle Juda vaipo ho lah a, hou vaipo loi ho lah a, Sanhedrin sunga most high priest, thempu chungnungpen Caiaphas in Jesu Christa chungchang thu ahin tan dinga chu, Matthew bung 26 chang 63 a pat a isim suhsuh ahile chun, hilaiya Hatchungnung Pathen mina kasei ahi, neidonbut in ti chu. Pathen chapa Christa chu nahim tia Jesu chu adoh ta chu. Thempu chungnungpa chun adong tan ahile Caiaphas chun, Pakai Jesun adonbutna a chun, nasei khai ati ahi. Hallelujah. Kisei lep lou pi chu, adoh mong mong phat na chu. Pa laltouna touva, meiho toh kilhona, mei chunga hung ding chu, namu diu ahi atipeh kit nalai chu, mihem chapa chu. Messiah ahi dol thudol dang chu, kicheh tah a, aphondoh be peh kit nalai chu. Ahile, hiche chu, khatna chun Peter kamchang ahin, anina a chun Satan kamchang ahin, janel ho, legion, thilha 2000 ho kamchang ahin, Jesu chu koi ahi uvin. Caiaphas, thempu chungnungpan jong, alungdon Jesu adong tan ahile, nasei khai tin Jesun adonbut kit in. Jesu ama kamchang mong mong a, ama hina kisei khat, ngai kit utin. Thuphon bung 22 chang 16. Revelation 22 verse 16. Revelation 22:16. Kei Jesun, houbung ho a dinga, hicheng thu hi nangho hettohsah dinga kavantil kahin sol ahi. Keima David jungpi le achilhah, jingvalpa vahtah chu kahi. Hallelujah. Hettohsah dinga vantil hin sol chu Jesun kei kahi. Kei hi David jungpi, David sempa, David lenga ana tungpa jong kahin. Tahsa lamdol a seiya, tahsa phe lamdol a, David sun le pah, David chapa a hungpa jong chu keima ma kahi ati ahi. Ajung jong ama ahin, ale jong ama ahin ahi. Hallelujah. Ama hina kicheh tah in ahin kiphong tai. Ahile, John bung 8 chang 58 a chun, Jesun, Sap Bible a chu sim ahile, "Before Abraham was, I am." Keima Abraham masang peh a ana um jing sapa chu kahi, ati. Hallelujah. Ahina kicheh tah in ahin kiphondoh ahi. Ama mama in, jousei theilou Pathen chun, jousei theilou Messiah, Christa chun ama hina chu asei lep pon, koi ahi adoh chet uva, laitah ama ma hina ahin kiphon a chun, keima Abraham masang peh a, I am, Mosi koma, Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, keima chu keima hijing ding pa, keima kitipa chu kahi tin, ngamtah in aphongdoh ahi. Jousei lou hilam phongdoh ahi. Ama hina chu, ama maman kichen tah in akiphondoh ahi. Tunin jong, hilai muna Pathen Lhagao thuphon hi, ama hina kichen tah a. Kum masa 2023 May 13 ni a pat a, keima Lhagao Theng kahi, keima Alpha le Omega kahi, keima Israel te chun El Shaddai, Elohim, Emmanuel, Jehovah tin eikou uvin, nangho vang, Lhagao Theng ka Pathen tin eikou uve. Hallelujah. Lhagao Theng Pathen, Lhagao Theng ama hung kiphong tan, ahung kilah tan, hilai muna hung kiphong pan, keima Lhagao Theng kahi atin ahi. Hallelujah. Ati laiyin, mihon, thilha lengpa, ati tauve. Mihon, hiche gollhangpa, kijongpa, kibol dehduh a kijongpa ati uve. Miho ngaito. Kibang chet ahin, kitoh chet ahin. Ngailutna a, alaltouna theng dalha a, avan mite ho toh, lhagao a avil nam mite, a-o ajahsah nam mite, anam lhan ho lah a chun, kouna o jalou, ama chihna hetna kisung ho, Pharisees ho banga, executive ho chun, director ho chun, ahilouleh ama mihem chihna a, a degree title kisung a, ama lungsuhtuh a nei hon, ahilouleh hetna lhahsam jeh a, vahmang ho jouse chun, hilai muna kisei ho banga chu, Jesu chu ahilou, false accusation, anom nom, ana ngoh khum bang uva chu, tu chunga jong hi, Pathen thu toh akitoh dan dan chu, hilai muna hung kiphong, kum ni kum thum lhinna hi ding ahi ta. Vel 50 val, Lhagao Thenga a-o eijahsah uva, Lhagao thuphon eineipi uva, pung ni pung thum sung thuphon neipa, hiche Lhagao Theng hi Beelzebul ati uvin ahi. Pathen thu toh akitoh dan chu. Hihen tu chungin, ajona in, hilai muna hin simlhang katin, thuphon. Hichea ama maman akiseina 27 June 2025, Friday, 1 PM, Pathen Lhagao thuphon. Number 42na a chun sim kate, ngaiuvin lang. Tunin phaten ana ngaiuvin, leiya kalen laiyin jong, kanatoh kathilbol ho, Beelzebul a kona atohdoh ahi, thilha lengte in akithopi ahi atiuvin. Tunin hiche lai muna jong, lhagao gilou engse kinodoh ho hi, koi mina kinodoh ham? Hiche lai mun hi keiman kalenggam kehlhitna ding le agiloupa lenggam suhmangna dinga keiman kana gona, kana lhendohsa hilou ham? Keima leiya kalen laiya jong thilha lengpa Beelzebul eitiuva, ahinla, hiche ho chun amaho tahsa chihna asuhtoh uva asei u ahin. Thilha lengpa min eiputsah nauva chu pansa a, keiman thilha lenggam kana suhmang banga, hiche lai muna jong keima thilha lengpa eitiuva min eivonau muna hi keiman thilha lenggam kasuhmang ding ahi. Hallelujah. Ajeh chu leiya kalen laiya jong Beelzebul eisahna mun uva chu keiman thilha lenggam kana suhmang ahi. Kitoh chat ahin, Pathen thu toh kitoh chat. Jesu hina, thilha lengte, thilha lengpa eitinau, eimin vonau chunga chu pansa keiman thilha lenggam kasuhmang ding ahi. Tun ana gel uvin lang ana ngaiphauvin, tunin keiman, hiche lai muna thilha lengpa tia neimin vonauva chu pansa a, thilha lenggam kasuhmang ding ahi. Ahile, nanghon koi min pana thilha lenggam nasuhmang diu ham? Tunin kigel phauvin. Tunin atahsan lou ho kigel phauvin. Tunia keiman thilha lenggam kana suhmang banga keima mina thilha lenggam nano u ahi. Hiche dinga hi keiman kana gon ahin, tunia kadeilhan, kanamlhan chate chu thilha lengten asuh engset thei dinga keiman iti kanamlhan a kakoi thei ding ham? Nangho joh in thilha lengte chu nakengtoh uva nachot phah diuva keiman kagon ahi. Hallelujah. Loupi mong mong in. Tahsa muthei Jesu leiya len laiyin jong Beelzebul thilha lengpa atiuve. Tunia jong hilai muna Lhagao Theng thuphon ahung kiphong, Lhagao Theng hethem lou hon, adem adoudal hon Beelzebul thilha lengpa, thilha leng tia ati thotho uvin ahi. Min thah jong kou deh pouve, kitoh chat ahi. Ipi jeh inem, ama chu, Jesu chu Christa, Messiah mong mong ahin. Hilai muna nikho hijat vel hijat thuphongpa Lhagao hi Lhagao Theng ahi. Hallelujah. Jan hin Pastor Ngamnung in asei tai. Alhum akha hisah, akha lhum hisah ho, muthim khovah hisah, khovah muthim hisah ho, thilpha thilse hisah, thilse thilpha hisah ho. Ahung kiphong Lhagao Theng joh chu thilha atiuva, thilha joh chu Pathen atidoh ta chu. Hethem lou dan chu. Eihon ma kihetchen soh kei in, hallelujah. Legion thilha ten jong, hilai muna kiphong thilha leng ho jouse in, nahoupau Pathen hi hingjing hatchungnung Pathen ahin, keiho dinga jong Pathen ahin, nangho dinga jong Pathen ahin, hitobang Pathen dihtah nakihou khah u hi navang u phai. Hallelujah. Jesu chu koi ahi, thilsem jouse le vantil gilou ho hihen lang vantil theng ho hijongle, solchah te hijongle ahesoh kei uvin. Hiche bangin hilai muna hung kiphong Lhagao Theng hi koi ham ti chu thilha ten jong ahe in, nang le kei jong ihe. Hallelujah. Ahelou ho dinga thilha pu ahin. A Jesu bon mihon thilha pu ati tah uva ahile chun, thilha lengpa ati tah uva ahile chun, Beelzebul ati uva ahile, a insung mi achate ho chu ipi ti chom diu? Thilha ho ati lou le ipi ti diu ham? Van le leiset sempa, eingailu pau, athisan a eichodoh pau bon chun, leiya len laiya houset jong thoh lou hela, lhagao va gal in asatpeh uva, houset athoh a jong houset chan lou, athemthu mong mong seilou, lhagao va gal ana satna gal ana jo a, ama bon nolna beihel pa, ilengpau Jesu Christa, Messiah Jesu bon chu thilha lengpa Beelzebul ati uva ahile, nang chu thilha vop iti nati da diu ham? Achang thei mong mong nei chula ibola kilunghang da. Hilai muna Lhagao Theng thuphon jeh a thilha vop eikiti chu vana kachan ding gou loupi tah um ahi. Hallelujah. Koi ji koi cha ma kagep jeh a kachonset vang chu ahile, leiya jong hamsetna kaneh ding ahi. Jesu chu Christa ahi jeh a seiset chang ho chun lhagao va gou kikhol lou chu. Tunia jong hilai muna kiphong lhagao hi Lhagao Theng ahi ti katahsan jeh a mihon thilha ho eiti ahile, hallelujah! Pathen thu cha lengpon akitoh chat ahi. Kahoupa Jesu nolna beipa bon thilha lengpa Beelzebul ti ahile, Thangneo chu Beelzebul tin eimin vo diu ham? Ha von eivo hon kati chu. Thilha ho ha tin eiti hon khoh poi. Ipi jeh inem, Jesu jong thilha ho ana kiti in, thilha pu ana kiti nalai. Ahinlah tunia pohnat umtah chu, lainat umtah chu, tunia taona masapen a itaona ding u hi Lhagao Theng o, Lhagao Theng thuphon, tuni chan geiya adem a pang, adoudal a pang, ataitom le atahsan theilou ho luchung chona chu Lot in neipi banga nungchon, ana he ana tahsan ta banga um, tua nungchon ho na, lhadai ho ti taute, angai in sei le hon, alhadai ho, alhasam ho, anungchon got ho hi, hichom ho dingin taona khatvei ana nei utin, keima in tao jona kanei ding ahi, taote. Ahetthem lou jeh u hin, hetthem lou seise pouvinte, dem pouvinte, thilha lengpa ti pouvinte. Ngaidam thumpi utin, hetthem theina ding uvin, tahsan theina ding uvin taopi ute. O Pakai. Ahethem pouve Pakai, kasopi ho. Hethem leu loupina Pakai, iti thingpel a ba khat beh diu ham? Hethem lou jeh uvin Pakai, anom nom asei tauve. Ahin tuni nikhon ahetthem lou jeh uva asei u hijeh in, ngaidam kahin thumpeh uvin. Ahinla, ama le ama jong kigel lhah a, Diabol mun ot ho jouse, Pakai adem doudal tahsan lou ding mong mong a kigel a, O Pathen, nakolbua bu but lou, Satan a dinga kipedoh ho vang, ama akipehdoh tah jeh in, O Pakai, Satan chang mei tan. Nama dinga hung phatchom lou, nanga dinga hung phatchom lou jouse, Satan khut a Jesu min in kapedoh tauve. Thutan Pathen nangma nahi joh in. O Pakai, alaiya Jesu nangma hung dingin lang, tuni in atahsan lou, adem adoudal ho jeh in vang Pakai, kanam sung uva nalunghanna bung lha hih in tin katao jo uvin ahi. Atahsan ho jal in, o, nakitepna bang hilai namun thenga Satan jouse lenggam, kanampi diu le vannoi a dingin, atahsan ho dingin, nachate dingin, Satan lenggam hilai namun thenga neijopeh teitei diuvin, Jesu min in kahung taove. Amen. Taona bih nina nalut diu hin, gollhang Gigin GMFDI na lasa dingin nakou tin, man ansah chai chai le, itaona point diuvin, inam sung uva hung intin, sa ding chu, meithai ho dingin tao utin, chaga ho dingin tao utin, inam sung uva tibukim lou ho dingin tao utin. Itaonau pipen chu, lhagao va hicheng thum hon, meithai chaga tibukim lou, inam sung uva amahon lhagao va hinna, lungmonna dihtah anei uva, adeh dia tuchung camp a hung kalson ho jouse hin, lhagao va hinna dihtah anei theina ding uvin, suhchatna nei theina ding uvin, tuchung camp a hung lha ho jouse dinga ina tao diu ahi. Taonau kithopi dingin, Pathen Lhagao thuphon kajong simlha kit kate. 14 July 2025. 54na a chun, ajeh chu cross a kalhatdoh chu natahsau ahipon, cross a kalhatdoh chu thildang ahipon, nahinnau jong ahipon, nalhagao u ahibouve. Cross a ngailutna nalhagao u kahung lhatdoh ahibouve. Koi hile cross a lhatdohna, kinepna neiya, tahsanna neiya chun, hiche lhagao va ngailutna a kahung vilna jong hi atahsan a akisan angaije. Ajeh chu keiman cross a gal kana jo ahin, hiche cross a gal kajona chu nahinna diu ahin. Tahsa cross a nalhagao u kahung lhatdohna, hiche toh tunia lhagao va ngailutna a kahung vilnau chu akijopmat angaije. Ajeh chu cross a nahung lhatdoh u jong chu keima kahin. Tunia lhagao va nahung vil u jong keima kahibouve. Hiche kijopmat lou chun koi hoilang ajotna, hoilang asuhchom ding ham? Ajeh chu keima kahibouve. Tahsa cross a nahung lhatdoh u, napau keima kahin. Tunia ngailutna a lhagao va, ngailutna a lhagao va nahung vil u jong, napau keima kahi e. Hallelujah. Hin Pakai in, tibukim lou, icha inao ho, mun nuinung pen hilai mun ahin lheng tan. Hiche lai mun hi Pathen in kiphonna ding mun a, inam pumpiu jan lha jong, lhachan jong asei tan. Mitcho ho, alhachan u tuni chan geiya mu thei nailou, kimuto thei nailou thu aseiyin. Tunin, tahsa chu achom ahin lhagao va thuphon asei khat chu, kachate, keiman nangho mel, kamun thenga nangho mel mu ding kal kangah lele ti chu. Hallelujah. Mitcho Elbai sin alhachan un jong, achate toh mit a akimuto ding angahlel chu. Hisang sanga chu eisempau Pathen in avan mun thenga achate toh kimuto ding kal ama jon angahlel chu. Hallelujah. Hin tunin naote chate hon, mit ni nanei a damun a nalut ipi phatchom am? Mit hah nahi a damun a nalut a, Pakai o jahlou dem a napan a ipi phatchom am? Namit a kho namu a Pakai o demna nanei sangin, mit hi hah hijongle, mu hijongle, tunia Pakai o natahsan a najui chu nanga ding hamphai. Hallelujah. Hichun, mi bolthei, mi chungnung khat hi a, mi bolthei khat hi a, ichung uva Pathen lhacha khat hi a, Pathen lhagao pansahna lou lhacha hi sanga, meithai cha hijongle Pathen achunga Lhagao Theng pansah chu deium jo ahi. Hallelujah. Chaga pa bei hi a, leiya ahivanga, vana Pa jong ahet, cha asem, ngailutna kacha tia akouna oja chu. Pa tamtah neipa sangin aphachom jo ahi. Hin chaga ho dingin, meithai ho dingin, tibukim lou ho dingin, inam sung uva, adeh in tuchung camp a hung ho jousen, lhagao a sohchatna dihtah a kinei, nei theina ding uvin Pakai in. Thilsem jouse mang ding ahi ti chu. Lhagao vang mang lou ding ahi ti jeh chun, mang thei lou ding lhagao a dingin. Thilsem jouse mang intin. Loupina jouse jong mang intin. Ahinla Pakai, tuchunga na laltouna dalha nei vil lona u. Ka lhagao vang na ngailut behseh jeh a, gam sanga jong ka lhagao vang ngailu jo a, ka nam sang uva jong ka lhagao vang ngailu jo a, ka tahsa u sanga jong ka lhagao vang ngailu pa hi. Tuni in, O Pakai, adeh a na oja tahsan a, O meithai hihen lang, chaga hihen lang, tibukim lou hijongle, na mun thenga hung vahlutna hung kalson taphot Pakai. Leiya ka kimuto bang uva, vana jong kimuto a, akidalha umlou dingin ka lhagao vang nei huhhingpi soh kei uvin tin, kelngoi vahmang, lhagao mangthai ho dingin, Jesu minin ka hung taokhom uve. Amen. Abeh thumna dingin na cheu tin. Jacob bung 2, chang 18, 19. 14 a pat hin sim kate, natoh bei tahsan chu athisa, athum akai. Ka sopite ho, mi khat touvin ka tahsan aume ti henlang, anatoh la um hih hen hile, iphatsahna ham? Hiche atahsan chun huhhing thei jintem? Sopi khat in ahim, sopinu khat ahim, pon beijin um hen, chule anikho an neh lhasamin um hen. Nangho khat in amaho chu lungmongin chen lang, lumsan lang, vasat tan tiuvin lang, thilpe louvin um leu chun aphatchomna ipi ham? Hiche banga chu tahsan jong anatoh bei a chu achanga athisa ahi. Ahin mi khat touvin nangma natahsan aumin keima kanatoh aume tinte, anatoh bei tahsan chu neivetsah temin, chule keiman natoh a konin katahsan vetsah inge. Nangman Pathen khat seh ahi tin natahsan aphai, thilha hon jong atahsan un agihna kihot hot ahiuve. Kichehsel in. Laiya chun tahsan. Pathen hina chungchang le leiya Jesu amatah min leiset mihing ten ana minvo nau chom chom le atahtah pa, ama hina tahtah pa in asei uve. Hiche banga chun Pathen solchah ho le Pathen seijui ho, lhacha ho hi mihon iti ana minvo jiuvam ti jong hi ana ve kit utin, Matthew bung 11 chang 18 na ahi. Baptist John, Pakai lampi sem jang un tia hung kimasol pa hi. Ama hi iheuvin, khaokhu le gamkhoiju bou anen. Ama hin kelngoi mul vun bou hi akisil kit in. Mihon ama hi nelou donlouvin aumin ahile, Baptist John hi mihon koi ahi tiuvam, Pathen lhacha phatah mong mong ahi tipouvin ahi. Thilha vop pa, thilha vop pa atiuve. Thilha vop atiuve, John Baptist. Koima phatseina chang pon ahi. Abana Solchah bung 16 chang 17 a chun. Hiche masanga chun, hiche chu, miho pao dan ahin tuhin, henge. Lhagao boh vop nungah khat na, asunga lhagao boh vop, lhagao boh chun. Seijui ho adeh a, laimuna solchah teni Paul le Silas chu koi ahi atiuvam. Paul le Silas in Jesu athoh kit hi, tun jong khat sei kate. Hilai muna Pathen Lhagao thuphon hi, Pathen Lhagao mong mong ham, hilou ham, aphotchetna jong, khonunga dinga jong, tun jong atahsan ho dinga photchet ahitan, ahivangin, Jesu chu lhana kona, asei bang banga, ni thum nia athokit phat in, hallelujah. Thina jouva athokit phat in, Christa, Messiah, athokit tai, Messiah hi mong mong e ti chu, seijui in hangsan tah in, thingap chahel in alhangsam tauvin ahi. Tua jong hilai muna kiphong pan, Satan jouse lenggam kasubei ding tin akitem in ahi. Na nam u jong vannoi het a katun ding atin ahi. Hallelujah. Nangho nam kithopi, nam lentah tah, nam thungjam katungdoh tai ti chu. Ima khova hi kit, Pathen akitepna tamtah lhung ding aum nalai hin. Hiche jouse hung lhun phat le jachat tave to. Hung lhung nalai le. Kathokit ding ahi tin athokit ahi. Na nam u hi keiman katun lou le kitung ponte atin. I nam u katun ding ahi atin ahi. Hallelujah. Vannoi het a hung kitung ding tah chu. Ima khona kinepnau hin nai chu. Pathen kamchah phondohsa. Ahung guilhung jing, aguilhung tamtah um tan, ache lai jong um in, ahung guilhung tamtah um nalai. Khang 10 sunga witness eiho hi, khang 10 sunga hettohsah ding hitauve. Hallelujah. A-o aja mong mong ihiuvin, itu ichate hon aga aneh diu ahi. Eiho hile mit tah a mu, khut tah a khoikha, nakhang a ja mong mong ihitauve. Hallelujah. Hitabang hamphatna chu itu chate vang nei tapon tin. Tu khang bouva Pakai in a-o eijahsah diu ahi jeh chun. Khang 10 jou jong ajahsah kit talou ding ahin na. Itu ichate ho jong hitabanga hi a-o avil talou ding ahin, ajahsah talou ding ahin. Tahsa phe a um lai nikho banga, lhagao a kiphon nikho jong hung bei ding ahin. Hiche sung laitah a camp a pang kha, hiche muna, vantil Michael in hiche mun hi, van le lei, thilsem jouse het dingin aphongdoh tan, ka Pathen kiphonna mun, ka Pathen kivahchoina mun, ka Pathen kihouna mun, hilai mun, lhagao mei kitina mun hi, Pathen in atheng, atheng, atheng kiti ding ahi. Hallelujah. Van mun bouva atheng aumpon, hilai mun jong Pathen atheng ati tai. Hallelujah. Ipi jeh ham itile, kitah tah lhacha teni in, hilai muna lhagao galsatna, seitho ahipon, hettho jong ahipon, alhem jong ahipon, mit tah a lhagao boh doi le kao, kimana, kihena, kihala, akinodohna mun, akithana mun ahi. Hallelujah. Pathen loupi kiphonna mun ahi. Inam sung uva lhagao va gal kisatna mun dihtah, imunpiu, lhagao va imunpiu gal kisatna mun mong mong chu, hilai mun hi chu. Pathen avil lai phat hiche nikho laitah a, hilai muna thuphon bultil in asei in, kelkot kalha khatvei. Atahsan tahsan lou thu chu. Ahung kalson taphot. Ahung kalha taphot jong chu. Gal muna keiman kadinpi ding kaven ding ati chu. Koima jumson aumpon. Akhutia le tunia, huhhingna ngaicha hunga, lhagao mei tia niseh a hung kalson a, tuchung camp a hung kalson a, khut go a kile lou ding ahi. Hallelujah. Lhagao va oiva a, lhagao va dangnou va nakile teitei diu ahi. Ahile Paul le Silas chu, Jesu hi hiche Christa chu ahi ti chu alhangsam man tan, hangsan tah in. Jesu chu Christa ahi ti lhangsam teni, thupha, kipana thupha, pu le keng teni chu, mi teni chu, amani chu, Juda hon, atahsan lou Juda hon. Koi ahi ti tauvam amani hi. Vannoi chohse ho, hi koma hung lhung tauve. Vannoi chohse ho. Sap Bible a chun, "These who have turned the world upside down." Vannoi kiletun ho, kibungbutun ho. Atiuvin. These men who have caused trouble all over the world, na. Vannoi a thunoh kiminvo nau ipi ham tile. Hilai muna tao ho jeh tahtah hi nam suboi hive ti tau chu. Kituchat hi bou chu me. Eiho masanga themgao hon, solchah ana tuchai sa pau chu ijot lou bou chu me. Minthah jong eipon, amaho, mihon ana hehset nau, ana houset nau, ana minvo nau, min mama chu ichan u chu. Hijeh chun solchah ho le themgao ho nungjui, solchah ho le themgao ho sungset chunga kisadoh ahitauve. Hallelujah! Ilunghan kei vang uva chu atahtah ahinau photchetna ahi chu. Hallelujah! Solchah ho hehset a um banga chu, hehset ichan nau chu. Minvo a um banga, iminvo nau hita chu. Ahile vannoi chohse ho, vannoi bungbutun ho, mi toh sa toh kitoh lou ho, kitite chu, solchah ho min kibolna ahi. Amaho chu, lhagao buh hon koi ahi ati tauvam, tuhin lhagao buh ho dong taute. Solchah bung 16 chang 17 a, lhagao buh vop nungah nu chun, asunga um lhagao buh chun koi ahi ti uvam amani chu. Chungnungpen Pathen sohte, huhhingna ding thu nahung polut peh u ahi ati. Hallelujah! Inam sung uva houlhacha ijat ham khat sanga, hilai muna lhagao buh kiphung hon thutah asei jo chu. Akiphungpa jong koi ahi hetlou, lhacha teni jong koi ahi hetlou chu. Ahinla tunia, themlou tamtah lhacha um nalai. Lhagao buh ho jeng jong Paul le Silas chu chungnungpen Pathen sohte, lhachate ati nai. Hilai muna, Kaolengpi bung kiphona jong chun, nanam sung uva hin koi dang kakicha pouve, amani bou hi kakichat u ahi ti bou chu. Lhagao buh ho chu. Hi sunga lhagao buh, numeinu sunga lut tenin, Paul le Silas chungchang thu asei banga chu. Amani chungchang, lhagao buh kiphong het hila na, asei u la. Nikhat dehdeh chu, lhacha taokhom kikhan khan a hilai muna hi. Kisagi pa tam, thilha leng, kisagi pa hunga hilai muna hi. Pung 10 kakitepna hin kajou tapon, tunia Pathen in kisurrender dinga eisol ahin, kabol ding neibolsah lhon te, amasang lhon a abohkhup lhon, abohkhup in. Neingaidam in, ati ahi. Hallelujah. Galthu a jong kija ahipon, lunggel suhto jong ahipon, imit tah a hilai muna, lhagao buh ho kimana, kinodoh, hoitah a kive ahi kimu ahi. Gal a pat a, lhagao buh Jesu min in kakan e, chapang jong sei thei chu. Atah pa ngai chu, ana toh chu na. Aga a mit tah mu thei het thei ngai chu. Chapang jong bol thei hita. Chapang in jong. E, kou bru pa Jesu min in kakan e, kisei thei hito. Hoi chong nakan vet thei, mu thei ngai chu la, het thei ngai chu la. Na in muna, natou muna, Jesu min in ka, chapang jong bol thei chu, mi chapang jong bol thei di chu. Halou pi chu, Jesu kama seidoh meimei chu. Ana toh a kihe di chu, aga chu kihe di chu. Nam sunga Pathen thupeh nina, nikho 812, lhagao meiti a, mitlhi senga, nam pumpi dinga tao ho chu, vannoi chohse ahi vaile chun, nam pumpi suse vaile chun, nam pumpi sempha hon ipi nabol u ham? Nam a dinga phachom natohdoh ho chu ipi ham, hin sei tang vo, hin podoh tang vo. Mukhom tah tau hen, mukhom tah tau hen. Asun le jan a imu lou hel a, lhagao buh toh kidil a, Jesu min a lhagao buh, lhagao mei a hal lhon a, anomang lhon a, ichainau lhagao buh in avop ho. Hilai muna hung kipulutna, galhinga kimana, imelma ho, lhagao buh ho jouse, kau ho, doi ho, site, bulte, thilhate, thilha lengte, abona Jesu mina kikantom a, kihal a, kisubei a, kinodoh ho chu. Hitobang lhacha natong ho chu, thilha ho ahi ding ahile. Thilha ho lou ho, Pathen ho ho chun. Adang seipou te. Kau khat bouseh jong hin man in lang. Kau jong 10,000 sang tipou te na. Kau khat seh seh jong hin man in lang na. Hoitah in hin bol mong mong in la, natoh chu vetah tau hen la. Si neocha khat thilha neopen si na. Sa khat jongle hin bol phot phot in lang, hin vetsah in lang, hitong u. Ahinla tuchung gal a, nam pumpin gal inei laitah uva. Tuchung gal a, ja ding lom, kipapi ding lom. Henge nam a chun pan ila soh kei nauve. Relief Center a ho jong genthei. KKL hihen lang, KIC hihen lang, ahilouleh VPC hihen lang, dang dang koi hijongle. Ikithukhom nauve, iboi nauve, nam ingailu soh kei nauve. Ahinla, front line. Ahinkho phala, aphat, anei agou senga nam a dinga panla um ahi. Mi thum aum uve. Tahsa gal ahi jeh in tuchung gal a, tahsa tah a him le thal dam a, ahinkho phal a, ahinkho jeng jeng khat chan ta, nam sepai ho le nam sepai lamkai ho jana sangpen ipeh uve. Hallelujah. Front line a gamgi chin a, volunteer, nam sepai, koi hita jongle, athisan phal ngam a, nam a dinga, tahsa thisan alung dol uva, nam a dinga galsat ho. Amaho dinga itao diu ahi. Anina a chun, akisukha, akitongkha ho le, tunia mihing tahsa hing ihi jeh uvin, tahsa natna jong atamin, hiche tahsa natna chom chom, cancer hita hen lang, akisukha, akitongkha hen lang, koi hita jongle, tahsa natna ho jouse, jana kisaboi, doctor, nurse ho. Gal jeh hen lang, gal lou jongle, natna gal sat jing ahi. Melma a kona itahsa u ithat ding man diu sat jing nam sepai ahi. Ilhagao u suboh a, damun lutpi ding le, koi kava lhungdam tia kisaboi jing a lhagao bohna toh, doudalna mun, hiche mun bou bou hi ahi nam sunga. Mun dang aumpon ahi. Aum ahile hin seiyuvin, hung kiphong uvin. Lhacha koi hijongle nam sunga doctorate executive chairman a kona koi hita jongle, kei jong lhagao gal kasan in, lhagao boh kano in, lhagao boh hijat kasubei tan, lhagao gal kasan in, muthim kasem ho e tia panla a, hilai mun bang banga katong aume tia ahile hung kiphong un hung uvin. Kipapi ding ahi chovang chu. Tasot ding ahi chovang chu, hoitah. Jinga thaiya atha ding, amat ding, icha inao doi in, doi a kibol, kava kibol. Site bol ten alou lhona muna asugenthei ho. Jing le thaiya akhailih ding ho, atha got ho jouse, kihuhdohna mun. Front line, galmun dihtah, lhagao galmun dihtah, hiche mun theng ahi. Hallelujah. Tuti chan geiya lhagao bohna bol hung kipulut ho, gal lel aum kha naipon ahi. Hallelujah. Pakai in gal jona eipe jing u. Lhagao mang tamtah kihuhdohna mun ahitan ahi, hiche mun hi. Pathen lhagao o kijahna kiu hilou, lhagao mangthai tamtah. Vannoi le eiho nam sunga dinga lhagao mangthai kihuhdohna tampen ho lah a mun khat ahitan ahi. Hallelujah! Alhacha teni jong Pakai in apachat. Paul chu koi ong, Pakai in chidang namdang ho lah a kipana thupha seiphong dia keiman ama hi my chosen vessel, keiman kalhantum, kabel leiset kalhacha ahi. Kalhantum mong mong ahi. Kalhacha, bond servant, Paul in bond servant. Pakai suh mong mong, na dang mong mong tong talou ding. Pathen na bou bou suhna, Pathen chu, ana chu suhna tong ding ahi. Pakai in bond servant eihen tom, hiche pohgih chu eidalpha ahi. Chujongle Peter banga chu kei jong, ji kanei a, kaji toh kakilhon mo mo, kakilhon le mo mo ana gel u ham ti. Tunia jong sopite gel, gel ta hoitah. Tibukim lou lhagao, tibukim lou ho boipi ding hi evangelist Chinkholam bou bou kin hilou chu. Houlhacha ho jouse kin ahi. Pakai thaonu kachang e, kei jong Pakai thaonu kachang e, lhacha khat kahi, Bible sim khat kahi, Pathen natong ding kahi ti ho jouse dinga tohkhom ding natoh hi bou chu. Inam pumpi uvin jong tibukim lou ho lhagao huhhing ding le amaho hahsatnau gentheinau to ding hi GMFDI kin bou bou hilou pi chu, nampi natoh hi chu me. Ama bou bou pehdoh a, ama bou bou a dinga quota dan a thika dinga pehdoh a ding lou pi chu. Pakai natoh dihtah Pathen in, alhachanu in, Pakai in tuchung thuphon a aseiyin, nanghon keima neingailut uleh, May 13, 2023 nia chu seita chu, keima chunga thilpha nabol nom uva, keima neingailut uva ahile, nahingna kom, nasopi chunga chun ngailutna chu vetsah nati chu. Alhachan un Pathen angailun, Pathen ama angailun, aphotchetna in, tibukim lou kum hijat lhagao ahin boipi ta hila. Nam sunga aboipi lou tamtah um jongle tunia, a-o ja tahsan hon ikithokhom diu hitai. Hallelujah. Thuphonbul October 2023 le October 13 lai in aseiyin hilai muna hi. Nangho dinga jong namun u hi, ka-o ja a, kathuphon tahsan a hilai muna, kilhen ho jouse dinga, kholgam min kigel hih uvin, nangho dinga namun u ahi ti chu. Hilai muna ichainaote ho jouse hi, oi api Chinkholam cha le nao hilou pi chu, ama a bou lou chu. Inampi uva chu, nanga jong keia jong hi chu. Ama bou bou in, atohsah ama bou in, akithopi ama bou bou in, sum le pai toh ama bou in, avetkol ding hilou pi chu. Kithokhom a vetkol ding mong mong chu. Hiche Pathen natoh dihtah ahi. Hia Pakai in, ngailutna kana kitohna mun ahi jeh in, ngailutna keima kaum e atin, hijeh chun mun dang kiti mong mong a, Pathen akiphong pon, GMFDI a, hiche mun theng, ngailut tibukim lou huhhingna camp, tuchung a Covid kibolna, hiche mun theng a, vantil Michael in, ngahmun asa in, Pathen lhagao o a, ajata, ijata uvin hung kiphong tan, avantil hon eingah uvin. Pumpi sanga jong lhagao khat a-it joh, lhagao tamtah huhhing a um ding ahi. Hallelujah. Tahsa Israel te chu melchihna, ni le lha, ahsi valpa, thilsem kidang tahtah mangcha e, Pakai in, ana mangcha in. Bolthei tamtah ana bol in, atahsan pouvin, atahsan lou ho chu, Pathen loupina ana chang lal kit tauve. Leiya hung kit in, leiya hung a chun Jesu in alhangpi a twiset lengbi twi asohsah imu uve, thil lama chun ahinla alhangpi a ahattohpi pen chu tahsa chunga natna, melchihna tahsa chunga ho ahitan. Natna chunga, elbai chunga, nakong chunga, tamtah abol in, miphah bang chu 10 asudam ahile khat bou hung kile kit tan. Alhagao, tahsa dam vang alhagao, ku chu avah mang tai ti kit taute. Aga chu ahoi kit pon ahi. Hen tuchung iga teitei na diuvin Pathen in Israel khanga melchihna abol jat jong chu abol kit tapoi. Tahsa damna jong Pathen in tahsa natna chi chom chom ho jong suhdamna jong chu khat le ni chu um nai. Ahivangin hiche ding pipen chun abol pon Pathen in lhagao Israel te hi jeh uvin leiya nuinung pen hijongleng, van muna atam pen, haosa pen te hi ding jeh uvin Pakai in. Chunglanga dinga, lhagao va dinga Pathen eivetpi joh jeh uvin, eiho ding asao ding, atonsot a ding eivetpi joh jeh uvin, ilhagao u huhhing dingin alaltouna dalhan eivil tauve. Hallelujah. Pa phana kum 40 sunga na atoh, chapa phana kum 33 sunga na atoh sanga, tuni kum 2 kum 3 sunga Pakai in inam sunga Kuki Zo chate lhagao ijat ahuhhing tam. Hallelujah! Lhagao tamtah ihuhdoh pi ta jeh in Pa Pathen ithangvah uve. Hallelujah! Chikal vala kipa ding umpoi. Tahsa Israel, nei langa sum le pai tamtah neiya, tahsa damthei tah natna chom chom asuhdam a, lhagao damun alut kit nalai pi phachom am. Chisang sangin chun tahsa in natna chom chom nei hitin. Lhagao chu asuhchat ahile, alhingset ta chula. Hallelujah. Lei chu leiya kile ding ahi. Lhagao chu lhagao pipa koma che ding. Hia tu chunga Pathen eivil lona eiho dinga. Lhagao Israel te Pathen eivil lonau hi, lhagao va eivil lonau hi, lhagao u ngailutna jal eibou ve sopite. I lhagao u huhhing a um soh kei na ding hi Pathen tup eibou ve. Leiya chu le additional eibou ve na. Ahapbah eibou ve. Ahapbah bou chu. Gamtip ilo ding ho le thil dang ho, leiya thil ho chu. Athupi pen, atuppi pen chu Pathen in, tu chungin, mitchon, ama jing kho mutai ti thu akija naipoi. Apina pat mitcho Pakai in, ipa u Mangjakhup bang, November 20, 2023 thuphon nia, laiya. O Jesu katahsan e, atouna muna. Kei jong kho neimusah in kho kamu nom e, katahsan e. Lainat um dan dan chu. Jesu leiya len lai kageldoh chu. A Bible simsim pau kho na. As, kho mu nom pa, amu nom di dan dan chu na. As, jachat lou hila, koiman phat pe lou hila, an kithum jeng chu. Ahin Pakai in, Lhagao Theng thuphon an donbutna a chu. Kaloupina dinga kasem ahi bou ve. Hallelujah! Ahinla, Aman athum bangin kaphattheina achunga lhung ding ahi ati chu. Hallelujah. Lhagao lam phattheina hi ti ta chu na. Ahivang jan hi evangelist nu akah banga hi. Ginmo thu ibol uve o, mo kinep nep ding vang jong ahipoi. Hi mo mo an tile Pathen abol mo vang chu hilou pi chun na. Ahivang thil jousen phat nei hi. Tua jong Pathen khu musah tange tile musah mo hilou pi chun na. Ahivang tunia Pathen in inam pumpi imit ha theina ding uva nana koi u chu nangho hi. Tahsa khu mu ngan ahivang lhagao a mit chong ngan eiphat na chu, tibukim lou ho jouse kei midang vang kahepon, hilai muna kei kavalut nia chu 50% kalung kihong lha jeng. Na kitoh ho kamun, adeh deh a tibukim lou ho toh. Hilai muna katao khom nau masat pen Saturday khat. June lha hitam, July lha hitam kahetapon, 2023. Hilai muna katao khom u chu. Ai, touna kigol tou ja tou jou chu. Achu phat na keiin koi chu koi ham chu kihe nailou chu achea chu. Gogo ho loi. Pa Khukhup ho loi, ahi chu loi chu. Evangelist nu in. Amaho hi khu mulou ngan ibou chu, anti chu na. Kadin vang imu lou hi, amaho khu mulou ngan hi, amaho hi introduction bol chu. Kakin dot chu. Mi mu thei um kiti chu ta kivet tu. Hichea jong chu, nasatah a kalung hi kikhel e. 50% Pathen natoh mong mong hile, hilai muna ngailutna na kitong mong mong hi chu. Pathen o ijah masanga jong, thil dinmun ho ivet nai le chun, 50% chu ilung kihong doh hita chu. Pathen lhagao toh, thuphon toh ahin be kit nai le, 100% a hi chah than a kium hi chu. Hallelujah. Ngailutna na kitohna mun mong mong ahin, hilai muna hi Pathen lhagao in atong mong mong e ti chu. Koima sei vang jong hilou, imit tah a kimu a, ina khang tah a kija, ikhut tah a kikhoi kha a, mit tah a jong kihe ta, lhagao mit a jong kimu ta, hilai mun, Pathen lhagao theng, Pathen hatchungnung natoh mong mong ahi ti hi, kakiphotchet a, thi chan geiya. Thisan phal ding hung le, phal ngapcha a, Christa lenggam a dinga, kigel lha kei tai. Hallelujah. Hin tuni hin, icha inao ho, Pathen in alhagao ngailu soh kei in, Pakai lhacha ho, solchah ho jong chu minphatna chang deh pouve. Tunia jong, chimama chu hi in, Tuhin, itaonau, ajona jong ding tan, natao pei diu, keima man, tao jona kanei ding hi in, taonau point dingin. Ajo a kansei, frontline galsat ihiuve. Natna galsat, doctor ho le nurse ho hi. Tahsa melmate, eithat diu, eiman dingu. Eisusi dinguva kigong, melmate ho toh kidinte jing. Nam sepai, nam sepai lamkai ho. Chujongle nam sepai government ho toh, lamkai ho toh nei jing ahi jeh uvin chun. Nam sepai lamkai ho le nam sepai ho. India bouva hilouvin, India, Myanmar, Bangladesh gam a, inam sepai ho le, nam sepai lamkai ho dingin tao ute. Chule, mi phatsei chan jeh a, mitheng Paul in, mihem jol a kahi, Pathen jol a kahi. Mihem lunglhaina dinga Galati bung 1 chang 10na a chun, mihem lunglhaina dinga natong kahi ahile chun, Christa soh kahipoi ti chu. Pathen lunglhaina dinga lhagao meiti, lhagao lhacha ahiuve. Hallelujah. Ai lhagao a galsat ihiuvin, mitlhi puma gal isat jing, lhagao bu imat jing diu, inodoh jing dingu. Hilai muna Satan lenggam isuh beibei dingu, lhagao mangtam tah imat bebe diu na. Hichu Pathen kipana pen, Pathen lunglhaina natoh hechen kei a, vechen kei a, vechen kei a natong ihiuvin. Hichun tuni in, hilai muna, lhacha teni ahin, alhacha ho ahin, hilai muna Pathen in lhagao a sathao anu ho ahin, niseh a lhagao meiti ho, mithengte ho ahiuvin. Pathen in lhagao galsat frontline ahiuve hilai a. Eiho jouse dingin jong tao utin, lhacha ho le amithengte ho dingin tao utin, doctor ho le nurse ho dingin tao utin, nam sepai lamkai ho le nam sepai ho dingin tao utin, keiman tao jona hin nei katin, tunia dinga phat u chaina jong hin nei tange. Leng ho jouse leng, Pakai ho jouse Pakai. Vansung sang penpen a, Laltouna chungnungpen a toupa. Thilpeh lah a chungnungpen Pakai nangma. Ngailutna neipeh jeh in kakipah uve Pakai. Ngailutna a konin tuni chan geiyin na vantil ho neisolpeh uvin, na Lhagao Theng in neivil jing uvin, gal jong neisatpeh jing uvin Pakai. Thilpha simjou lou kanampi diuva neibolpeh jeh uvin namin theng kathangvah uve. Ahi Pakai, namipa Leng David kitepna bangin kanam pumpi jong kakitem uve Pakai. Lhagao mangthai jouse kamatdoh diu ahi. Kakin u ahi Pakai. Lhagao mei kati jing ding u ahi. Kilungkhat tah a kanam pumpiu adindoh kahsea, ngailutna nana hi kadam sunga katoh soh kei ding u ahi. Hiche dingin Pathen, na-o najahsah nam mite chunga nangailutna, kipana, lhamonna, chihna, hetna, kachunga phattheina neikoipeh ho, aphat chan, anidan tin le, ahapta seh le, alha tinin, akum tin Pakai, aphat dol chan amichan cheh in phattheina kanglou helin kachung uva hin lonsah jingin lang Pakai. Vandaitui, gotui, kangtheilou aphatna napeh bangin, kanampi diu le hilai muna tao ho jouse dingin jong, lhagao galvon lhitset, mitlhi thahthah neipeuvin, kingailutna thahthah neipeuvin, lhagao thahthah, kipana thahthah neipe ding uvin tin, tunia jong program dama neijosah nau kipa thu seiyin, jing nikho a dam le vetna na lhagao mei tih khom kit dingin, na mithengte, na chate, na lhachate, aphat homin neipui khom kit tauvin tin, na kithopina ngaichat in, Jesu Christa minin kahung tao khom uve. Amen.